Huellas que no son mías. ¿Comida? El sol apenas está saliendo. ¿Ven esa isla al fondo que está por allá? Ahí es donde vamos. Muy remota. Una dentadura bastante fea. Miren eso. Pueden oír voces. Puedes comer eso. Esperando muy paciente. ¿Qué hay, perritos? Bienvenidos a un nuevo video. Y abróchense los cinturones porque este va a estar increíble. ¿Ven ese barquito al fondo que está allá? Esa es nuestra última forma de salir de aquí y está desapareciendo. No vamos a ver caras ni humanos durante los próximos 3 días. Me acaban de dejar en esta islita de Indonesia. Tenemos una mochila, una caña de pescar y eso es todo. Sin agua, sin comida, sin fuego. Vamos a ver si podemos sobrevivir en esta islita de Indonesia durante 3 días enteros. Llevo aquí menos de 5 minutos y esta es una de las islas más bonitas que he pisado. Si quieren ver este lugar, pues miren este lugar. Hay millones de cocos. Cada uno de estos árboles está lleno de cocos. Hay muy poca basura arrastrada a esta playa. Miren nada más. Lo cual es un cambio maravilloso de los últimos episodios que he filmado. El único problema es que ha llovido mucho en esta isla. Toda la madera está mojada, todos los materiales mojados. Puedo decirte ahora mismo que encender un fuego en esta isla va a ser un total problema. Vaya. Esto es muy denso. Es una selva muy espesa. Pueden ver aquí lo húmedo que está el suelo. Hay una botella. Vamos a dar una vuelta para ver si estas botellas tienen algún líquido dentro, como agua potable. Hay una olla o un recipiente allá. Es lo primero que he comido en todo el día. Tenemos un trocito precioso de pulpa de coco. Me tomó 4 horas y media en bote llegar al punto exacto donde estamos ahora mismo. Estaremos aquí 3 días. Como dije, no tenemos comida. Esto es un lujo. Está delicioso. Voy a dejar esta cáscara de coco en el árbol, ahí al sol. Esto podría ser útil un poco más tarde, está un poco húmeda. No está completamente seca, pero la dejaremos ahí el resto del día. Podría secarse bien, podría ser nuestra yesca para hacer una fogata más tarde. Bueno, no tomó mucho tiempo antes de vernos obligados a volver a la selva de mosquitos. Llegamos a un punto en esta playa donde el agua se hizo muy profunda muy rápido y ni siquiera se puede caminar por esa parte. Esta es la única ropa que tengo, no quiero que se me empape antes de dormir en una tienda de campaña, entonces nos vimos obligados a volver y hacer un rodeo de esa sección de agua. Lo que he hecho es encontrar un sendero en medio del bosque por aquí. No estoy seguro para qué se usa, obviamente hay gente local que viene a estas islas circundantes y pues hay muchos cocos vacíos, pueden verlos aquí, hay montones de cocos. Hay pilas y pilas de cocos, estoy seguro que viene mucha gente.
Estamos caminando por la selva intentando llegar al otro lado para encontrar un lugar donde montar la tienda. ¿Qué es esto? ¿Comida? No, es difícil. Ni idea. Nunca había visto esto en una isla de Indonesia antes. Mejor no me arriesgo. Bueno, fuimos a una misión. Creo que encontramos un lugar al que llamaremos hogar estos días. Este es un lugar increíble. Tenemos que limpiar un poco y hacer un poco de limpieza, pero una vez que terminemos este lugar será increíble. El atardecer estará justo ahí y va a ser una puesta de sol increíble. Bien, tenemos aquí un rincón increíble. Es bonito, es llano, tiene mucha arena. Probablemente sea uno de los mejores lugares que he encontrado jamás. Caminamos un rato por la isla, es un lugar precioso, estamos escondidos aquí. Obviamente dormiremos en una tienda en este episodio. Estas islas deshabitadas están llenas de mosquitos. Y, si sabes lo que es el dengue, es una fiebre transmitida por estos mosquitos. Y en estas islas hay una enfermedad llamada dengue. No querrás que te pique un mosquito aquí. El dengue te puede llevar al hospital. No es divertido. Bien, si vieron el episodio anterior, esta tienda de campaña quedó destruida por la caída de un árbol mientras yo estaba dentro. Y este es el desastre. Está roto. He intentado sujetarlo con un poco de cinta adhesiva, pero no va a funcionar. Sigue rompiéndose, así que lo que voy a hacer es usar esta cuerda, la atamos a la rama y eso servirá para sostener la tienda. Listo, con eso basta. ¿Qué tenemos para esta aventura? Un impermeable. Me traje una olla y una sartén para hervir agua. Podemos cocinar pescado, cocinar conchas, una taza de café. Tenemos una navaja con un pedernal allí. Tenemos una linterna frontal, la caja de baterías para la cámara. Las necesitamos para seguir filmando la aventura. Y una almohada inflable. Eso es absolutamente todo lo que tenemos para el viaje. Y estas tijeras pegadas dentro de la mochila. Pero eso es todo lo que tenemos aquí en esta aventura para los próximos 3 días. Nada de comida, nada de agua. Y a ver si encontramos cocos para hidratarnos. Hidrátense, vamos a arruinar un poco más esta isla. Bueno, esta es la pregunta. Allá arriba hay cientos y cientos de cocos, pero el problema es que están como a 50 metros de altura. Son enormes. No vamos a encontrar un palo lo suficientemente grande como para derribarlos y son enormes. ¿Oyen eso? Es el sonido del líquido. Acabo de encontrar este coco en el suelo. Lleva ahí un buen rato, pero voy a desgarrarlo a ver qué tal. Ahí está. Es un coco podrido. Huelan eso, miren el color del líquido. Huelan eso. Es asqueroso. ¿Oyen eso? Es líquido. Es un coco muy, muy viejo que acabo de encontrar aquí justamente. Cualquier cosa serviría. Ay. No es fácil de abrir esta cosa. Algo que es genial de tener aquí es un cuchillo. De muy buena calidad. Este cuchillo, si llevan un tiempo suscritos al canal, sabrán que tengo este cuchillo desde hace unos años, desde que empezamos el canal. Le he dado una paliza, en serio.
Y sigue tan bueno como el primer día en que lo utilicé. Mírenlo bien, recibimos muchas preguntas en internet sobre qué cuchillo es. Siendo sincero, no tengo idea. Tiene un águila impresa aquí arriba y nada más. Y es todo lo que sé. He estado intentando encontrarlos de nuevo. He estado intentando conseguir un par, porque son hojas increíbles. Ah. Bueno, aquí vamos. Ah. Miren eso, chicos. Está bien. Tenemos un poco de líquido, no hay mucho. Definitivamente no hay suficiente líquido para aguantar la tarde y la noche. Pero el primer coco que se puede beber en mucho tiempo es este. La verdad es que no sabe bien. Eso no está bien. Eso no está bien. Eso no está bien. No, por Dios, se me hace un nudo en la garganta. Ese coco no estaba bueno. Miren mis ojos. Tengo los ojos llenos de lágrimas, chicos. Acabo de enjuagarme la boca con agua salada porque es una de las cosas más repugnantes que me he metido a la boca. Ahora tengo aún más sed. El agua salada me ha chupado hasta el último sorbo de líquido. Miren esto. Pasta de dientes. No estoy seguro de si es agua dulce o no, pero hay una botella de agua aquí. Y hay unas huellas que no son mías. Obviamente alguien ha subido a esta playa. Puede que haya sido un pescador que vino aquí antes. Durmió en el bosque. No estoy muy seguro, pero no hay un cepillo a la vista. Agua dulce. Es una botella de agua dulce. Agua y pasta de dientes. ¡Qué demonios! Me llevo el agua. Voy a asegurarme de hervirla un buen rato, matar toda la porquería que tenga y así será agua potable. ¡Miren esto! Es un regalo para la vista. Se le está desprendiendo una palma y está creciendo en ángulo. Y tienen estos diminutos, pequeños cocos. Veamos si tienen algo de líquido. ¡Oh! ¡Tiene agua adentro! Miren esto. Sí tienen agua adentro, viejo. Es una pequeña bomba de coco justo ahí. Jugo de coco fresco. Esto va a ser perfecto, chicos. Miren eso, es un poco salado. Porque es un poco súper joven, pero es increíble. Ah, hay un par más en ese árbol, voy por ellos. Uno y dos. Aquí tenemos 3 cocos de ese pequeño árbol que estaba abajo. Estas cosas van a ser un pequeño regalo. El primero que tuve era bastante salado, pero el primero fue bastante pequeño, así que tenemos 2 cocos muy jóvenes. Tenemos 2 cocos extremadamente viejos. Y tenemos una super botella de agua para cepillarse. Tenemos un poco de líquido. Voy a empezar con esto ahora. No estoy seguro de si esto lo capta la cámara, pero si te fijas bien aquí, hay como 1000 mosquitos a mi alrededor en este momento. Miren esto. Hay enjambres de mosquitos por todos lados. Miren nada más. Mírenlos a todos. El coco es un coco muy diminuto. Dentro de esa cáscara está duro como una piedra. Habrá un poquito de líquido dentro. Lo abrimos y vemos. Eso es agua. Esta vez oleremos antes de beber, chicos.
Oh, esto está mejor. Esto es un coco. Sabe bien. Oh. Es increíble. Muy bien. Nos hemos hidratado un poco más. Ahora a la misión. Tengo ganas de meter la caña al agua. Llevo mucho tiempo mirando en esta isla y me preguntan mucho en la sección de comentarios y mucho en Instagram. Mi Instagram está ahí mismo si quieren seguir los consejos diarios que doy. Pero me preguntan mucho cómo encuentro las islas donde te dejan esos botes. Simplemente voy directo a Google Maps, encuentro una isla y pues intento encontrar la mejor manera de llegar lo más rápido posible. ¡Bah! ¡Sa! Bueno, tenemos un pez aquí. Mira qué grande es. Es como el tercero o cuarto lanzamiento. No me molestes. Tenemos un jurel pequeño y precioso. Es diminuto. Voy a devolverlo. Es precioso, mírenlo. Muy bien, amigo, te vas. Es un poco pequeño para la cena. Nos vemos. Un par de esos harían una cena, pero quiero conseguir algo más grande. Solo es el primer día, al menos. ¡Pah! ¡Pah! No, eso fue un golpe directo, viejo. ¡Pah! ¡Puh! ¡Sa! ¿Eso es un pez? Viejo, ¿qué está pasando? Creo que pescamos un pez y se metió bajo una roca. ¿Qué está pasando? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? No puede ser. Tenemos otro sedal aquí. El sedal de alguien está en el agua. ¡Ya! ¡Fu! ¡Sa! ¡Oh, ahí está! ¡Ahí está! Mira la caña de pescar. ¡Ay, viene hacia mí! ¡Oh, es un longtom y medio, chicos! Miren esta cosa. De todos los peces del mar, atrapamos un longtom. Miren el tamaño, es un buen pez. Es un cerdo grande. ¡Ay, sus dientes! Pequeños peces de carnada destructores. Miren eso, obviamente no es un pez que buscamos. Definitivamente no quiero un longtom. Tenemos tiempo para ser selectivos. Estaremos aquí 2 o 3 días. Nos vemos. No quiero comerte. ¡Pah! ¡Su! ¡Paga! ¡Sa! ¡Oh, ahí está! Ahí está. Sabía que se lo iba a comer solo por cuestión de tiempo. Es uno de estos peces apestosos otra vez. No es lo que quiero, viejo. Hasta luego, campeón. Tenemos un par de peces, pero nada que vaya a comer para la cena. No voy a comerme un pez de una estrella la primera noche en esta isla. No va a pasar. Tendré hambre la primera noche y mañana pescaremos otro. A ver si conseguimos un buen pez. Si no, tendremos que comernos esos peces de fango que estamos pescando por ahí. Si no conocen esos peces que estamos pescando, no son conocidos como un buen pez para comer. Divertidos de pescar, pero saben fatal. Lo comería si no hay opción, pero ahora no tenemos que hacerlo. Mencionen una mejor manera de pasar la tarde. Me sentaré aquí y esperaré. Esto es una de las mejores puestas de sol. Beber, comer comida de verdad, ver una puesta de sol, dormir en una tienda. Solo oigo pájaros, bichos y mosquitos. Es increíble. No hay nada mejor que esto. Es lo mejor del mundo, chicos. Bueno, nos quedan unos 10 minutos de sol y va a estar muy oscuro aquí afuera. Eso es todo. La tienda está montada y listos para irnos. 10 minutos de luz, va a oscurecer y en cuanto pase los mosquitos se van a apoderar de todo. Puedo predecir lo mucho que los mosquitos nos van a fastidiar. Miren, es todo por mi parte, perritos. Primer día terminado, voy a dejar la cámara y voy a sentarme a disfrutar. No disfruto mucho los atardeceres cuando tengo la cámara en la mano todo el tiempo. Voy a sentarme a disfrutarlo, pero en fin, hasta mañana. Tendremos una fogata y haremos de baristas. Será un buen día mañana. Bien, nos vemos. ¡Shu! Eso es. Tienes que estar bromeando. Esta cosa
está arañando mi tienda. Un cangrejo ermitaño enorme, sentado aquí, y es como si arañara. Ni se te ocurra intentar entrar. Son las 10:30 de la noche, estaba dormido, y esta cosa solo está arañando. Arañando así. Vete de aquí. Tenemos una pequeña fogata ahora mismo. Y buenos días, eso fue una misión. Mira cómo se me cae el sudor de la cara ya mismo. Ya empecé a sudar como un cerdo. Me llevó unos 40 minutos empezar. El problema es que los palitos por aquí están llenos de sal. Y la cáscara de coco que teníamos ayer no estaba 100% seca. Así que nos costó un poco encender el fuego. Pero miren, aquí está. Tenemos agua y pasta de dientes. Tenemos una pequeña fogata bonita. Vamos a hervir esta agua. Y si alguna vez te encuentras en una de estas islas, o simplemente estás acampando, o lo que sea que estés haciendo, y quieres encender el fuego dentro de la cáscara de coco, no quieres poner los materiales en el suelo. Este suelo, aunque no ha llovido, pues sigue bastante húmedo. Pero la humedad en estas islas es del 100%. Aquí hay como 90% de humedad, es ridículo. Estoy hecho un desastre de sudor, dormí toda la noche sudando. Realmente no quieres contaminar tus materiales con esta tierra húmeda, así que si empiezas dentro de una cáscara de coco, te da una pequeña barrera entre la tierra húmeda y los materiales. Hará que encender una fogata sea muchísimo más fácil. Anoche definitivamente no dormí muy bien, chicos. Realmente no se puede dormir en estos ambientes. Hay mucha humedad. Esta camisa que llevo puesta está empapada. No puedes quitártela cuando duermes en una tienda de campaña así. Simplemente porque te pegas al suelo. Probablemente dormí algunas horas, pero nada del otro mundo. Lo curioso es que anoche cuando llegaron estos vientos raros y al soplar volaron todos los cocos. Se oían cocoteros moverse y luego los cocos viejos comenzaron a caer al suelo y se oía de todo. ¡Fum! ¡Boom! Caían al suelo con un golpe sórdido, viejo, como probablemente haya un par de cocos viejos dentro de la isla que cayeron de los árboles. Habrán oído al menos 6 o 7 anoche. Así que mientras espero que se enfríe el café, porque es un calor sofocante ahora mismo, a veces conviene estar preparado cuando uno está aquí en estas pequeñas aventuras. Eso es muy importante. Esta leña obviamente tardó bastante en encender, lo que significa que la sal la ha afectado. Está un poco húmeda.
Este fuego no va a volver a encenderse, necesita oxígeno para seguir ardiendo, ¿no? Así que lo que estoy haciendo ahora es poner palos sobre las brasas. Se ve que humea, todavía se filtra un poco del calor del fuego. Lo que estamos haciendo ahora es secar la leña para esta tarde. Puedes ponerla al sol, pero la manera más rápida de secarla es ponerla sobre el fuego. Y el calor que sube secará lentamente la madera, solo que después de hacer esto unos años y años uno aprende. La preparación es clave. Eso es todo. Lo digo oficialmente. Muy buenos días a todos. Bienvenidos al segundo día de campamento en esta isla. Este café. Saben que hoy va a ser un día muy bueno cuando tomas café. ¡Ya! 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 Vaya sorpresa. Nos encontramos de nuevo en lo profundo de la selva de mosquitos. Vengo a la selva por un par de razones. Una es que vamos a intentar hallar algo que nos dé una comida infernal. Y dos, quiero mostrarles algo en estas islas, algo que podría salvarles la vida a ustedes. Bien, esto es lo que estoy buscando. Es un árbol grande, muerto y en descomposición, en medio del bosque o en medio de esta selva. Esto es más o menos lo que estoy buscando. Voy a abrirlo. Lo que estamos viendo ahora mismo es un cangrejo. Lo que estoy buscando son lombrices grandes y sucias. Hay un cangrejo ahí. Aquí vamos. Nuestro primer bicho para cebo. Parece lo que probablemente llamarías en Australia una especie de larva. La voy a tomar. Quito la tapa de la botella de plástico y echaremos la larva dentro de la botella. Con suerte podré llenarla con abundante cebo para hoy. Pero idealmente lo que busco es una lombriz grande y sucia. Un par de lombrices estaría bien. Tenemos 2 más de estas cosas que parecen larvas y tienen unos dientes bastante feos, pero hay otras 2. No he visto ninguna lombriz. Quizás estén escondidas. Todas van directo a la botella. Aquí vamos. Nuestra primera lombriz no es la lombriz más grande del mundo, pero es la primera lombriz que encontramos. Entra ahí. Miren esa cosa. Parece el cadáver de un bicho reventado. Casi parece como una cigarra, pero es como si se hubiera desprendido de su caparazón. Simplemente lo dejó en esta hoja invertida, así. Hay tantos bichos, mosquitos, hormigas y arañas y cangrejos aquí, es una locura. Es una selva bastante espesa. Un montón de cangrejos locos. Definitivamente los usaré como cebo. Cangrejos como este son el cebo perfecto. Oh. ¿A dónde se fue? Directo al agujero. Ahí está. Se fue. Ahí vamos. Hay un cangrejito. Y va directo al cubo. ¡Wow! Miren eso. Todos esos puntos blancos son larvas de hormiga. ¿De verdad que puedes comer eso?
Si estuvieras muerto de hambre, necesitarías proteínas urgentemente. Estarías como un perro rabioso. Encuentra ese nido y cómete todo lo que encuentres. De hecho, es comestible y es una fuente de proteínas, pero no estoy desesperado. Sí. Vaya, viejo, miren el tamaño de esa cosa. Es un cangrejo ermitaño gigante. Miren ese tamaño. ¿Me estás bromeando? Vas a hacer carnada, viejo. Lo siento, señor cangrejo, pero de verdad voy a estar necesitándolo para carnada. Es ideal, viejo. Miren eso. Viejo. Viejo. Miren el tamaño de estos peces de aquí. ¡Oh, por Dios! Viejo. Aquí vamos. Está justo en su camino. Va a nadar directo hacia allá. Vamos, cómelo. ¿Qué? Está justo ahí. Bro, estoy muy agitado. En realidad hay bastantes peces por ahí. Vienen directo por ese pequeño trozo de carnada. El problema es que los merlanes, estoy bastante seguro que son merlanes, los puedo distinguir. Están nadando alrededor de la carnada, no parecen estar interesados o algo. Así que lo que haré es que voy a tirar unos cangrejos porque probablemente sea la fuente de alimento más natural para ellos y voy a cortar uno. Y luego tiraremos medio cangrejo y veremos qué pasa. Viejo, miren eso. Se lo van a tragar. ¡Wow! Eso fue épico. Ahí va uno. Era un longtom. No queremos longtom. Voy a tirar una de estas larvas a ver qué tal nos va con eso. Mírenla nada más. Vamos de nuevo, es cuestión de paciencia. Nos queda el último trocito de cebo. Nos quedan 3 trocitos de cebo. Tenemos un gusanito diminuto también. Tenemos 2 cangrejos y una babosa, que no sé si servirá de algo, pero la tengo en el cubo igual. He estado haciendo rondas absolutas intentando hallar un pez. No comen nada en absoluto. No sé qué está pasando. Además, ya no estamos solos en la isla. No sé si pueden oír eso, chicos. Escuchen. Hay una motosierra, viejo. Estoy seguro que del otro lado de la isla hay un barco pesquero encallado. Están talando un árbol o haciendo algo por ahí. Se oyen voces. Me quedaré en este lado de la isla hasta que se vayan. Espero que no me vean. Hay muchos barcos pesqueros moviéndose por aquí. Voy a quedarme solo en este lado sin hacer ruido. No quiero que nadie sepa que estoy aquí. Nos quedaremos callados. Se oye que están talando un árbol aquí abajo. Debe ser un pescador local o algo por el estilo. Chicos, en serio, intentar alimentarse en esta isla es un auténtico suplicio. Tienes que estar bromeando. De todos los peces del océano, nos quedamos con esta cosa. No lo haré, no puedo comerme esto. Aunque se ve hermoso, mira qué colores tiene. No voy a hacerlo. No me voy a comer esta cosa. Esto es muy difícil. No sé qué pasa con estas islas remotas de Indonesia. Pero si vieron el último episodio, me costó mucho conseguir pescado. Esta isla es tan remota, es tan difícil de llegar, pero pescar es como pescar en una pecera sin peces en absoluto. De hecho, me está entrando mucha hambre. El sonido de un longtom sobre el fuego de repente ya no suena tan mal, chicos. Voy a enviarlo al otro lado de la isla a ver si conseguimos algo por allá, porque fue una pérdida de tiempo aquí.
Lo que quería mostrarles antes cuando dije que algo les salvará la vida aquí en estas islas es que casi todas las islas de Indonesia tienen agua dulce y sin duda pueden encontrarla de una forma fácil. El 99% de las islas encontrarán agua dulce, solo tienen que intentar cavar un poco. Esta isla es muy densa y muy verde, pero eventualmente hallarán agua dulce. El 99% de las islas de por aquí tienen, así que si quedan atrapados en una isla como esta, busquen un lugar bajo y empiecen a cavar. ¡Bah! ¡Fu! No sé si pueden ver esto en la cámara o no, pero hay una ola izquierda perfecta de medio metro que rompe ahí, como si fuera una izquierda pequeña perfecta. Miren eso, sigue fuerte, viejo. Allá va, miren eso. No sé si acabo de encontrar una ola secreta o no, pero así es. Me encantaría volver aquí con un oleaje fuerte. Esta izquierda, mira lo que hace, es perfecta. ¡Ah! ¡Oh, tenemos un pez! Estoy tratando de mantenerlo alto porque el arrecife es muy poco profundo. ¿Qué tenemos? Eso es la cena. Me lo voy a comer. Por donde vamos, no estamos sacando nada más. Me lo quedo. Oh, Dios mío, no pierdas el pez. Me lo voy a quedar. Miren eso. Ese pez es hermoso. Lo pondré aquí abajo en la hielera de la naturaleza. Hace un calor infernal aquí afuera. No hay ni una pizca de viento. Hay que recordarlo. Y tenemos ese pez. Ahí vamos. Ya atrapamos un pez. Definitivamente no es el pez más grande. Pero... ¡ah! No vamos a pasar hambre. Ese es un pez. Tenemos uno, tenemos uno. ¿Qué tenemos? El mismo pez. Mira esa cosa. Son dos de la misma raza, pero me lo voy a quedar. ¡Bah! Aquí vamos, aquí vamos. ¿Qué eres? ¿El mismo pez otra vez? Un poco más grande. Va a la bolsa, viejo, va a la bolsa. Literalmente el segundo lance después de que atrapamos el último pez. Tenemos otro, supongo que será de la misma raza, puede ser. Y estoy en lo correcto, es el mismo pez. Son 4 peces, viejo. Son 4. Me quedo con este también. Vamos a tener un festín. Bueno, es seguro decir que no vamos a pasar hambre. Tenemos un par de peces aquí. En realidad estas cosas no son malas para comer, son buenas, pero si puedes conseguir 4 como nosotros, es seguro que vas a tener un buen festín, chicos. El día es precioso. Esto es precioso. Tenemos 4 peces. Estoy comiendo un coco y hace un calor infernal aquí, viejo. Estoy sudando. Tengo algo dentro del pie, pero les muestro más tarde. Es como un poco de coral, un poco de madera en el pie. Creo que voy a relajarme un par de horas y les muestro eso más tarde. Bien, lo que hemos hecho es una olla con agua salada. La olla está llena de agua salada. Voy a hervir el agua salada. He puesto estas estacas de tienda dentro del fuego. Si son suscriptores OG, saben que usar estas estacas de tienda es una de las mejores maneras de cocinar al fuego. Pueden regular el calor metiendo las estacas de tienda dentro del fuego. Además, le dan al fuego muchísimo oxígeno para poder respirar. Y pueden poner palos como estos debajo de su pequeño Billy o de su sartén y mantendrán el fuego vivo una y otra vez. Vamos a ir limpiando este pescado lentamente.
Quitamos la cabeza del pescado, la ponemos a un lado y ahora le quitamos las vísceras. Así de fácil. Tenemos un pescado hermoso y limpio, descamado, limpio, sin vísceras, sin cabezas, sin branquias. Vamos a deshacernos de esa pequeña cola. Se fue. Vamos a cortarla por la mitad. Y así tenemos 2 mitades de pescado. Eso es exactamente lo que hacemos. Nada especial, pero es una muy buena manera de comer pescado y se desperdicia muy poco. Tenemos 2 mitades de pescado y una cabeza. Lo haré con todos los que hemos pescado. Vamos aquí a probar uno. Está limpio y está fresco. Increíblemente hermoso. ¿Cómo va esto de aquí? A ver. Esto está bastante caliente, así que lo que quiero hacer es hervir o asar este pescado. Así que solo vamos a tomar estos filetes de pescado o estos trozos y los vamos a dejar caer en esa agua caliente. Es una forma muy agradable de cocinar. Y no hay desperdicio, solo haremos 3 a la vez. Colocamos la tapa y eso se va a cocinar rápido. Muy bien, aquí tenemos un pequeño y hermoso plato de hojas de palma. Eso va a estar justo allí. Vamos a sacar nuestra primera ronda de pescado. Miren qué blanco es. Es una muy buena manera de comerlo. ¿Ven a lo que me refiero con eso? Absolutamente ningún desperdicio. ¡Oh! Se ve delicioso. Ahí va la siguiente ronda. ¡Uah! Creo que he dejado la cocción un poco tarde esta noche, perritos. Los mosquitos están fuera para jugar. Son pesados. Deberíamos haber comenzado a cocinar un poco antes. Aquí vamos, miren eso. Tapamos de nuevo. ¡Buya! Creo que la próxima vez que venga una de estas aventuras en una isla de estas épicas, probablemente sea hora de volver a sacar el arpón. No me importaría ir a la parte trasera del arrecife a pescar un pez en lo hondo. Hay grandes peces ahí. Creo que en futuros episodios empezaré a llevar arpones e incluso una tabla de surf, porque esa pequeña ola de ahí hoy medía como un pie. Si fuera otros 2 pies más grandes, sería una izquierda impresionante. Quizá traiga un poco más de equipos a esta aventura. Me gusta desafiarme a mí mismo e ir lo más rápido que puedo, pero al mismo tiempo, esas pequeñas olas me han hecho hacer un garabato en los pantalones, Súper divertido. Pero en fin, justo aquí hay un trozo de carne fresca de pescado. ¡Oh, ñam, ñam, ñam! ¡Oh, viejo! Es salado. Está bien cocido. Absolutamente delicioso. Vaya. Miren esto. Es lo más fresco que hay. Se despega la piel a la perfección. No, viejo. Un poco salado. Un beso salado. Estoy feliz. Un chico feliz. Segunda ronda. Ya viene. Oh, miren esto. Pueden ver ese aceite sobre el agua. Eso justo allí. Eso es buenísimo. Es puro aceite de pescado. No lo he añadido al agua. Es solo aceite de pescado, chicos. Es como todos tus omega 3. Me voy a beber esa agua después. El último ahí abajo. Y luego lo que nos queda. Las cabezas. Estas cabezas van a entrar y tenemos un trozo más de carne. Ahí va. Justo así. Tapamos de nuevo. ¡Boom! ¡Boom, chicos! Estamos comiendo bien y se está poniendo extremadamente oscuro. Miren esa carne. No tienen idea de cuánto tiempo he esperado comer comida así. Prefiero cocinar el pescado de esta manera, chicos.
Prefiero cocinar el pescado así que tirarlo directamente a las brasas, porque el agua salada se cocina en agua 100% salada. Está delicioso. Es suave, es salado. Es todo lo que podrías pedir. Miren eso, chicos. Bueno, como pueden ver, he destruido todo el pescado que teníamos aquí. Estaba delicioso. Y esto está listo. ¿Pueden ver ese aceite de ahí? Es el aceite del que estoy hablando. Es precioso, viejo. Eso va a ser absolutamente hermoso. Nos quitaremos esto. Está muy caliente. Solo lo dejamos ahí. Pacientemente esperando a que ese caldo pueda enfriarse lo más rápido posible. Pero estamos sentados al lado de la tienda. No sé si pueden ver las gotas de sudor saliendo de mi cara en este momento. Está húmedo y hace mucho calor. Va a ser otra noche en la que no tendremos buen sueño. Bien, los veo en la mañana. Día 3. El día 3 ya está aquí. Bien, hasta mañana. ¡Au! Aquí vamos. Vamos. Bueno, buenos días, perritos. Es el día 3 en esta pequeña isla de aquí. Y todo alrededor de esta isla está cubierto de rocío de esta mañana. Y pues, la verdad es que tuvimos una noche agradable. Ahí va, eso es todo. Cuesta encender el fuego. Anoche hizo un poco más de frío que la noche anterior, lo cual fue increíble. Pero sonidos locos, veo murciélagos en los árboles. No los oí la noche anterior y cocos cayendo una vez más fue un problema. Pero aquí estamos, el sol apenas está saliendo, me levanté al anochecer, encendí una fogata. Y miren esto, tenemos un poco de amanecer de fondo. Antes de tomarnos un café, podríamos hidratarnos con un poco de coco. Estos cocos son básicamente de lo que he estado viviendo en este viaje. No son los mejores cocos para beber, pero aún están llenos de líquido. Estos son los cocos que han estado cayendo en los árboles anoche. Lo que estoy haciendo es perforar un agujero en la parte superior. Tienen que hacer 2 agujeros, uno para beber y el otro sirve para respiradero. Y no está mal un poquito de líquido. No hay nada como un coco temprano. Nada como un café por la mañana, chicos, sentado junto a una fogata, con vistas como las que tenemos. Es insuperable, es mucho mejor que la carrera de locos cualquier día de la semana. En realidad es un paraíso. Una taza de café buenísima. Chicos, miren esto. Miren. Y miren aquí. Es el desayuno. Caliente. En verdad habría pensado que la pesca en estas islas sería mucho más fácil de lo que es. Tuvimos que
trabajar para conseguir 4 peces ayer. Esos peces que pescamos pertenecen a la categoría de algo llamado pez ardilla o algo así. Hay 100 millones de tipos diferentes de peces como ese, pero estoy bastante seguro que estos pertenecen a esa familia. Son deliciosos como si fueran peces preciosos, pero lo que yo buscaba era un buen jurel de aleta azul o algo por el estilo. No lo sé, es una isla preciosa, nos llevó mucho tiempo llegar aquí y uno pensaría que la pesca sería increíble. Tuvimos que trabajar para conseguirlo, pero creo que en los próximos episodios lo que podría hacer, avísenme en la caja de comentarios. ¿Quieren que traiga un arpón? O ya saben, que empiece a viajar con arpones y tablas de surf, o empiece a disfrutar la vida marina un poco más. Porque esa orilla de ahí parece que se movería más con el oleaje. Y si tuviéramos un arpón, creo que sería un desastre. Estaríamos genial aquí. Déjenme saber. Ese fue el desayuno de todos los tiempos. Café y pulpa de coco. Literalmente no hay nada mejor que un desayuno como ese. Café y pulpa de coco. Le di un mordisco a esa taza de café. Me muero por otra oportunidad. Pero miren, estamos de vuelta en la selva de mosquitos. Voy a cruzar la isla de nuevo hacia el punto de recogida donde me recogerá el barco. De hecho, todavía tengo un par de horas libres en esta mañana y voy a relajarme más. Lavar todas mis cosas y esperar que el barco me recoja. Pero perritos, ese fue un pequeño episodio muy divertido, 3 días acampando. Me encanta hacer este tipo de aventuras, me encanta llevarlos conmigo y si quieren ver más, asegúrense de darle al botón de suscripción si no están suscritos. Tengo un montón de islas pequeñas más que quiero explorar y quiero llevarlos conmigo en las aventuras. Field Day en Instagram. Este es el enlace. Y si quieren conseguir mercancía, fielddayshop.com. Vayan a mirarlo. Tenemos camisetas de pesca que están volviendo. Y Noodle, la caña con la que pesco en el episodio, también volverá al stock muy pronto. Se avecinan grandes cosas. Muy bien, perritos, muchas gracias por ver el episodio. Los quiero. Pórtense bien y los veo en el próximo. ¡Au! Sáquenme de aquí, por favor. Tenemos un señuelo de pesca en el árbol y estoy abortando la misión aquí adentro. Los mosquitos no se parecen a nada a lo que hayas visto antes. Caminé directo a través de una telaraña también. Ay, esta caña está enredada. ¡Qué gran comienzo de video!, ¿no es así? ¡Ah! Ahora tengo un anzuelo en mi dedo. ¡Ay, santo cielo! Los mosquitos están malos. Voy de vuelta al agua. Ni siquiera puedo pasar por aquí. Estos mosquitos, no tienen idea de lo malos que son estos mosquitos de por aquí. Ese coco en realidad sabe a caca de perro. ¡Demonios! ¿Qué estás mirando, viejo? Estoy perdiendo un tornillo aquí afuera, viejo. ¿Listos? Miren esto. Miren. Nada, absolutamente nada. Procedimiento estándar. ¿Hablas en serio? ¿De verdad hablas en serio? Ay, esto es frustrante. Vamos, demonios. Este pescado está muy delicioso. Está delicioso. Viejo, realmente lo estoy disfrutando. No puedo dejar de comerlo. Está riquísimo. ¿Por qué diablos empiezas con ¿Eres un niño? Habla con normalidad, viejo. Demonios. ¿Estás ahí? ¿Estás ahí? Que te den, viejo. Hace mucho calor. ¿Estás ahí? Un desastre. ¡Ábrete! Bueno, creo que partí la parte de atrás de esa taza de café. El té... Ay, eres un tonto, habla español. En serio, deja de grabar para YouTube, ya deja de hacerlo, viejo, por favor. Ni siquiera hablo español. Ni siquiera puedo hacerlo, ¿qué rayos hago?